Dawqcawq puq ma lawr, ngaq tsawrmyanr nar ardeuv laer kur ma lawr, aqdui aqcaq nar khawf ghoeq maer ma. Ngar yaerbof smrkhof jawrjir-awr nae oeqbof khof-eu baenae gar jawr nae gar mr jawr jawr meuq ma lawr. Nar iqnan Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv sarkir kamq lar-euq ma. Guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aer ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq laer dawq heu dawq ya-aer keuv ngae, yawkawr kawr-aer yawma ma-aer uqduq irnmq lafkhoer anrlar nar, shartaq-euq jeq ya ngae, guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aer-eu khoer lawr. Khoergar caev lar nya heugar deuq bae nae nar, guiqlanq huiq Miqyaer guiqlanq-anr huiq khof garkawv tafler-awr nae, yaerbof tiqdeuv lafkhoer aertaq-a lawr. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvyaq 18 lafkhoer bae nae aer lawr. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq aer lawr. Nawmaf heulof jawr-eu ghaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq lawr. Nar yaerbof tsanr lafkhoer bae nae aertaq nar, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq laer aertaq lawr. Nar, heugar maqjawr le ngae aer ma, guiqlanq shar tur ngae guiqlanq shar de laer, nar guiqlanq shar laer aer ngae khoer, aqjox maeqnaeq laf nga nar, iqnan nan gani nawr sheuqghae naeqlaf Miqyaer-or laer dovlor ya shar laer maeqnaeq laf-a lawr, lafnyir jawr ngae lawr, gar maqjawr le ngae. Nar tur ngae, ngar khawf ni guiqlanq shar ma, Aqda Miqyaer-or haeq iqnan nan gani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf lawr, nar lar jeq nae bibuq-ir naeqlaf lawr, yawmuiq jeq biya naeqlaf lawr laer dovlor shar ma ngar jir deuq. Aerkhawf ni, haeq gar yaerdawq khawf nymr jawrle-awr nae ngar yawshuif sheuqghae parya-euq jeq nar, tur-awr nae, arlawr, aqda saqlaq lawr khawf ni maeqnaeq laf mae. Tur-awr nae tiq nyiq smr oeq ngaq laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lawr. Aqda Miqyaer guiqlanq huiqma, haeq, aqnymr shawq-aer ya lafkhoer keuvni, nawr ngaq-anr bae nae shaf bi ghawr naeqlaf-awr nae, yawdaef bidaef naeqlaf-awr, aryamq parbi naeqlaf mirnae laer Miqyaer guiqlanq jaceuq lawr. Guiqlanq huiqma ngaq-euq arbu gharduq, guiqlanq huiqma ngaq-euq dzaqdzaq gharduq, guiqlanq huiqma ngaq-euq yawqduq yawqya gharduq laer Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu heu arlawr. Nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq heu tafler-awr nae, nar tirhaq bae nae aqjeq ya lar nya-aer nar, ngaq-euq gharduq aer ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae, aqdui jav-eu jeq-anr tiq nyiq smr laer jaceuq ngae lawr. Aqdui jav-eu jeq-anr nuikhanr shir jeq lar nya mae. Nar teumirnae ghaq bif mawf mya. Aqdui turlar-awr nae maqngeur nar khawf ni heulof jawr ngae khawf ni, guiqlanq huiq khof kar-euq aqdui-euq lafsawq gharduq-awr nae guiqlanq huiq khof-eu lor. Aer ma aqdui haq kharjav maeqtsoeq haq maqaer, yawqjeq navluf lafkhoer aer ma lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya ngae tiqjawr aqdui jav-eu jeq-anr nuikhanr shir jeq lar nga.